Setelah nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala menyandingkan parènta rububiyah nèka dâ' ka rèng towa. "Wa bil walidaini ihsana." Lafadz ihsan, bânnè ikraman, bânnè ikraman otabâ ta'dhiman, tapè ihsanan. Ihsan. Bhidhâ, ikram, ihsan nèka bhidhâ. Ikram, i'dham, ihsan bhidhâ. Bâdâ orèng mberri' ngakan kèng ta' ihsan. Ya', kan kakan, ya', ya', kan kakan, Bu', kakan kakan, Bu'. Korè dhibi' dhâggi' pèrèngnga, sabâ' dhibi' pèrèngnga. Ta' ihsan. Nyonyo' pèssè-pèssè rè la, ya', kala', kok sè mènta polè. Ta' ihsan. Walaupun aberri'. Hebat, Al-Qur'annya bahasana, sangat sempurna. "Wa bil walidaini ihsana." Dâ' ka rèng towa apa ihsan? Apa harus memberi ihsan? Enten. Apakah harus syarat mellèaghi emmas keroncongan dâ' ka ibu'en? Apakah harus mellèaghi bungko sè mapan, kendaraan sè bhâghus? Èkoca' ihsan? Belum tentu. Belum tentu. Ihsan nèka ta' ètuntut untuk selalu aberri', enten, tapè ihsan nèka di atas segala-galanya, berbuat baik dâ' ka rèng towa. Apapun, oca'an ihsan. Dâ' iyâ ihsan, dâ' iyâ ihsan. Ngaterraghi ka songay kèng ta' ihsan. Ngaterraghi saompama ka songay otabâ ka emma. Wala la toron-toron dhibi' dântè' attas. Ngaterraghi kèng ta' ihsan. Bahaya rèng nèka. Ya. Jika salah satu daripada kedua orang tua kalian sudah mencapai al-kibar, masa tua, embu'en towa bi' bapa'en towa. Au kilahuma, atau kedua-duanya, sala sèttongnga, bapa' otabâ embu', otabâ kedua-duanya. Fala taqul lahuma uff. Jhâ' sampè' ngal-bângal ngoca' kata-kata uff, karena neng bahasa Arab, uff nèka adalah lafat sè palèng cendhâ', sè palèng pandâ'. Andai kata bâdâ lafat sè lebbi pandâ' dâri uff, Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti menggunakan lafat nèka. Tapè neng bahasa Arab sè palèng pandâ' lafat napa? Uff. Jhâ' ngoca', jhâ' sampè' ngoca' ka rèng towa, "Hup." Ta' kosa ghâllu, hup ghâllu enjâ'. Ghân hup jhâ' ta' ollè, la. Uff, ta' ollè. Jhâ' sakèngnga bâdâ kata-kata sè lebbi pandâ' tènèbâng uff otabâ hup, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngangghuy kata-kata nèka. Wala tanharhuma, jhâ' sampè' nyenthak. Baik sala sèttongnga otabâ rèng towa duwâ'ân, jhâ' sampè' bângal ngoca' uff, wala tanharhuma, jhâ' sampè' bângal nyenthak. Ahli ibadah sèyang malem kèng nyenthak rèng towa, wallahi parcoma. Adalah. Dipastikan neraka orèng jâ, Pak, pasti neraka. Hatta ahli ibadah. Ta' èn-maèn urusan bângal ka rèng towa. Mèrghâna kakè èpamondhuk, èpangajhi, èpasakola, iyâ sopajâ dâ' iyâ rèya. Bisa menghargai ka ibu, bisa menghormati dâ' ka ayah, dâ' ka abah, dâ' ka bapa'. "Wa qul lahuma qaulan karima." Bân ucapkanlah kedua-duanya kepada bapak dan ibu qaulan karima. Oca'an sè karim, sè molja. Oca'an sè molja. Nèka Al-Qur'an sè nyoro nèka. Bânnè Kanjeng Nabi. Bânnè ulama, bânnè kèyaè. Ghustè Allah. Bân kita torasan andi' ana', dâ' remma rassana mènè labân bi' ana'. Ibu ngoca', "Cong, engko' ngalèrèaghi kakè, Na', tarowan nyabâ. Mon engko' ta' salamet, kakè ta' salamet." Jihad wiladah, mon bâdâ orèng binè' matè teppa' ngalaèrraghi, anèka èkoca' jihad wiladah. Ollè ghânjhârânna aperrang rèng binè' mon matè dâlem kabâdâ'ân ngalaèrraghi, Pak. Tapè ibu ngoca' ka ana', "Na', engko' ngalaèrraghi bâ'ân jâ jihad. Tarowan nyabâ, bânnè antarana bârâs, bânnè antarana sehat bi' sakè'. Mon kakè atanya sakè', sakè'na rèng ngalaèrraghi nèka, mon saompamana tolang 70 tolang èparemmok sakalèyan ghi' sakè'na orèng ngalaèrraghi, Pak. Tolang 70 tolang èparemmok, èpapotong. Ghulâ sampèyan teroncen bi' ta' kowat. Roga bi' ta' kellar, Pak. Bâjângaghi, ibu ngalaèrraghi nèka 70 tolang èparemmok masakalèyan, ghi' sakè'an ibu sè ngalaèrraghi. Potong rassana. Engko' ngalaèrraghi bâ'en, jâ, Na'. Potong rassana abâ'. Matèya engko' ngalaèrraghi bâ'en, jâ. Kèng ghi' bâdâ ambuna sakè'. Lebbi dâri 40 arè, sabulân, 2 bulân, sataon, 2 taon èlang sakè'en. Kèng mon bâ'en alabân ka ibu'na, sakè'en ta' mon. Lebbi sakè' tènèbâng ngalaèrraghi labân bi' ana'. Oleh karena ka'dinto nèka penting pendidikan, wis, pabhejjhâdhi orèng nèka. Sokor ka rèng towana mapan. Insyaallah ghi' bâdâ harapan orèng nèka bhâkal atobhât, insyaallah. Orèng mola ka rèng seppona nèka ahormat, abhâktè, pastè dhâddhi orèng molja, pastè. Ta' kèra dhâddhi orèng sè ta' molja, ta' kèra. Mohal orèng mon ka rèng towana abhâktè, salalu rèng towana, salalu ibu'en mellè rowa enga' dâ' ibu'en, mellè rèya enga' ka ibu'en. Walaupun ibu'en soghi. Kellar lè-mellè ibu'en, tapè bentuk kasih sayang seorang anak ka ibu. Mellè satè enga' ka ibu, mellè bakso mellèaghi ibu, mellè rowa enga' ka ibu. Tangèrè, orèng nga' nèka. Pastè hebat ana'. Ya, urusan perang bi' bisa gugur kewajibanna. Alqamah korang dâremma. Sahabat Alqamah nèka. Sabbhân arè nyèyom tanangnga Kanjeng Nabi, sabbhân arè katèngal wajâna Kanjeng Nabi, sabbhân arè apolong bi' Ghustè Kanjeng. Apa kasala'an Alqamah? Sakonè', Pak. Kasala'an Alqamah nèka sakonè'. Bâdâ sè adhâbu lè-mellè, èkakan bi' binèna, rè-karèna bâgi ka ibu'en, sehingga parasa'an ibu'en. Bâdâ sè adhâbu carètana Alqamah nèka bânnè sanèka. Ibu'en amasa', lo-merlowaghi kaangghuy Alqamah, Alqamah ta' ghellem ngakan, tako' ta' ngakan masa'na sè binè'. Gara-gara rèya Ghustè Allah ta' tarèma. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' tarèma, ya ikhwan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' tarèma. Korang sakonè' Alqamah nè su'ul khotimah. Sahabat, Pak. Korang dâremma hebat Alqamah. Akhirnya èntar bi' Kanjeng Nabi. Ètelkènè Sayyidina Alqamah. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ta' bisa Alqamah. Terkunci lisan untuk mengucapkan kalimat tauhid, "La ilaha illallah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam atanya, "Apa ghi' bâdâ ibu'en? Rèng towana otabâ sala sèttongnga?" "Bâdâ ibu'en, ya Rasulullah." Akhirnya Rasulullah ngotos Sayyidina Ali bin Abi Thalib bân sahabat Bilal bin Rabah. Soro entar ka ibu'en mènta'aghi sapora Alqamah. Dâteng ibu'en towa. Ampon towa renta. Dâteng Sayyidina Ali bin Abi Thalib bân Sayyidina Bilal bin Rabah menyampaikan salam dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan sopajâ Alqamah mangkèn kabâdâ'ân sakarat matèya soro sapora. Tapè ibu'en nolak. "Ya Ali, ya Bilal, sampèyan ghi' ta' tao rassana dhâddhi rèng towa èlabân bi' ana'. Palèman sampèyan, kaulâ ta' nyapora ka Alqamah." Palèman Sayyidina Ali bin Abi Thalib bân Sayyidina Bilal bin Rabah mangghi'i Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Kanjeng Nabi atanya, "Dâremma, wahai Ali, dâremma, wahai Bilal?" Maka kedua-duanya menjawab padâ, "Ya Rasulullah, ibu'en ta' nyapora, ya Rasulullah." Bâli polè. Sahabat-sahabat èparènta bi' Kanjeng Nabi untuk mapolong kaju. Mapolong kaju bânnya'. Sahabat bingung. Ghâbây apa kaju? Setelah kaju terkumpul, èpapolong bi' Kanjeng Nabi, maka Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Bilal bin Rabah èparènta polè entar ka ibu'en Alqamah. Kabâlâ, "Demi Allah, engko' Muhammad Rasulullah," ca'na Kanjeng Nabi. "Mon Alqamah ta' èsapora, sabellum Alqamah èobbhâr bi' apoy naraka, èobbhâr kadâ' bi' apoy dhunnya." Berangkat polè Sayyidina Ali bin Abi Thalib bi' Sayyidina Bilal bin Rabah. Katemmon ibu'en, "Ya Ummah, Alqamah mangkèn keadaan sekarat. Alqamah mangkèn keadaan ampon sangat mengharapkan keridhoanna Panjhennengngan. Kanjeng Nabi akèrèm salam, "Mon Panjhennengngan ta' nyapora, sabellum Alqamah èobbhâr bi' apoy naraka, mangkèn èobbhâr bi' apoy dhunnya." Maka ibun Alqamah ngèdhing salam dhâri Kanjeng Nabi nga' nèka. Enga' ghi' nè'-kènè'en, enga' ghi' aghâjâ'ân, enga' ghi' apolonga bi' Sayyidina Alqamah. Maka ibun entar dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân menyatakan bahwa ibun nyapora. Akhirnya Alqamah bisa mengucapkan kalimat tauhid, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," sèdhâ. Neng riwayat laèn bâdâ orèng lakè' andi' binè. Orèng lakè' andi' binè, sè lakè' ngoca' dâ' sè binè, "Dhi', jhâ' sampè' toron dhâri bângonan rèya. Salama engko' ajhâlân, salama engko' musafir, parjhâlânan, kakè jhâ' sampè' toron dhâri bângonan rèya." Bângonan tingkat. Sè è bâbâ nèka bapa' bi' embu', sè è attas nèka ana' bi' manto. Toron. Sè lakè' jhâlân pamèt, usaha untuk beberapa hari ta' molè. Selang saarè dua arè, bapa' sakè'. Sakè' sara. Keluargana ongghâ. "Bâ'na ta' nyongngo'a bapa', bapa' sakè' sara. Karo bâ'na tok ghi' ta' nyandhâ' laènna marè kabbhi, saporana. Engko' tao bapa' jiyâ sè marajâ engko'. Tapè satèya engko' ta' wajib norot ka tang bapa', engko' wajib norot ka tang lakè, karna berpindah satèya la tang kawâjibhân. Engko' ngaladhinè ka tang lakè. Ko' ta' ghi' toron dhâri tempat bângonan rèya." Nèka neng Uqud, keterangan neng Uqud, kurang lebih insyaallah halaman nomor 7, bagian bâbâ. Hari berikutnya tambah sara, atanya polè, "Ta' torona bâ'na, bapa' naza' satèya. Karè bâ'na tok." Tettep ta' toron. Hari berikutnya, matè bapa'. Ngabâlâ, "Bâ'na tok ghi' ta' toron. Keluargana bâ'na toron kabbhi, karè bâ'na tok ta' nyongngo', molaè dhâri sakè' sampè' naza' sampè' matè." Tettep ta' bângal toron. Karna parènta dhâri orèng lakè' ko' ta' ghi' toron. Satèya entar ka Kanjeng Nabi. "Mon Kanjeng Nabi nyoro engko' toron, engko' torona. Mon can Kanjeng Nabi engko' ta' ollè toron, engko' ta' torona." Berangkat. Otosan dhâri keluarga nèka entar ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, kaulâ menyampaikan hal, peristiwa, carèta'aghi dhâri adâ' sampè' budi bahwa tarètan binè' ghulâ andi' lakè, lakèna musafir. Bân sè lakè' ghellâ' apessenan jhâ' sampè' toron selama perjalanan." Maka apa yang harus dilakukan oleh seorang istri perempuan yang ketika ditinggal musafir oleh sang suami, bân bâdâ pessenan sè nga' nèka? "Qul laha," can Kanjeng Nabi, "kabâlâ ka rèng binè' jârèya, 'Athi'i zaujaki,' pato'at ka lakèna, jhâ' toron. Demi Allah, kèrèm salam dâ' ka keluargana bâ'na, bapa'na bâ'na èsapora bi' Ghustè Allah dhusa-dhusana kabbhi, barokah andi' ana' binè' to'at ka rèng lakè'." Allahu Akbar. Jhellingnga jhubâ'. Tapè manfaatta rajâ, bapa'na èsapora dhusana sabâb andi' ana' binè' to'at ka orèng lakè'. Ta' èn-maènan urusan ka rèng towa nèka. Apapun keadaanna, sesibuk apapun kabâdâ'ânna, jhâ' sampè' ta' nèngalè'è ka rèng seppona. Jhâ' sampè' ta' nyongngo' ka rèng towana. Bu, mon bânnya' kisah-kisah dhâri orèng lakè' sè mator ka Kanjeng Nabi. Dalam hadis-hadis bânnya' sara. Urusan birrul walidain nèka, "Anisykur li wa li walidaik," dhâbuna Ghustè Allah, "Asokkor bâ'na ka engko' bân asokkor ka rèng towana." Sampèyan asokkor ka Ghustè Allah 1000 kalè saarè kèng ta' asokkor ka rèng towana. Ètolak sokkorra. Berterima kasih dâ' ka Ghustè Allah lèbât cara berterima kasihlah ka rèng towa.